Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv los yog kuv ib tsoom phooj tsoom ywg. Kuv yog niam Koob Lauj, kuv los muaj ib txoj neej neeg tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Txoj neej neeg no muaj lub npe hais tias kuv deev koj muam, koj deev kuv muam. Kuv thiab kuv tus phooj ywg wb yog ob tug phooj ywg uas sib hlub tshaj plaws. Wb ua dab tsi los wb yeej mus ua ke, wb ua yam twg los wb yeej ob leeg ua tag nrho. Txawm hnub no kuv yuav mus ua kuv daim teb xwb los nws yeej tuaj nrog kuv mus ua, ho nws yuav mus ua nws daim xwb los kuv yeej nrog nws mus ua. Thaum no lauj, wb yog ob tug phooj ywg uas sib sib hlub thiab sib ntseeg siab tshaj plaws nyob rau ntawm peb ob tsev neeg. Wb mus dab tsi los lawv yeej tsis cem wb, wb ua dab tsi los lawv yeej tsis hais wb li lawm. Thaum no kuv los muaj ib tug muam loj, nws los muaj ib tug muam loj thiab. Tiav hluas nkauj ib yam nkaus wb ob tug muam ntawd, zoo nkaus li wb thiab tiav hluas nraug ib yam li wb thiab, tab sis nkawd tsis ua phooj ywg. Wb thiaj li ua phooj ywg nyob rau hauv peb lub zos hauv yog ib lub me nyuam nroog uas tsis loj, thiab nws kuj ho yog tias tsis me me thiab. Nws kuj nyob nyog li teb li chaw, yog peb lub nroog ntawd yog ib lub me nyuam nroog xwb, nws tsis yog nroog loj. Thaum no wb tau pais cuab ntses. Wb mus cuab ntses ces nws cuab tsis mag kiag na, kuv tus phooj ywg tub ntawd cuab tsis mag, ho kuv lub npe hu ua Pov, mas kuv cuab mag mag ntses tas zog. Kuv cuab thaum twg ces tau, kuv nuv thaum twg ces tau, ho nws ces nws nuv npaum cas los tsis tau. Kuv hais rau nws tias yawg, wb nuv li no xwb tsis txaus noj, wb muab vam wb mus ntaus na, wb tuaj nuv no wb yuav cas txaus wb noj tshais noj hmo. Kuv hais li no rau nws. Nws hais rau kuv hais tias, seb koj puas keej xwb a, yog koj keej luam dej ces wb mus ntaus xwb tiag. Kuv tias, yog, qhov nyuag ntawm no tseem keej luam dej li cas, wb kuj txhob ntaus cov pas tob tob no los as, wb kuj mus ntaus cov pas ntiav, thiab wb ntaus tej es tag teeg, tej uas kwj zeb ntawd xwb. Kuv hais no rau nws tias, ua li los tau. Kuv teb kuv li ntawd tag ces kuv hais tias, yog hais tias koj ntaus tau ntau no ces koj muab tag nrho rau kuv, ces mus tsev ces kuv ntxias koj tus muam, kuv ntxias kuv tus muam rau koj ua, ua ib teg kom kuv laib cov ntses no. Wb tseem pheej sib tso dag li no na. Ces kuv lais, koj txhob dag lais, tsis kuv tau nrog koj muam pw seb koj hais cas xwb mas. Tiag ho, yog koj kam ces ib chim saum no mus ces kuv ntxias thiab, yog koj kam muab cov ntses rau kuv koj ntaus li ntau na. Kuv hais ntawd rau kuv, kuv tias txhob dag li koj lais, txiv neej yawg lawm hais tau kom tau lais. Kuv teb tias tiag ho Pov, kuv tsis dag koj lais, rau kuv thiab. Kuv tias koj nco koj lus, kuv tsis tau taij koj lais, koj hais koj lais. Ces kuv hais tias, Pov, koj txhawj dab tsi na? Zaum no kuv ntxias kuv tus muam rau koj pw, rau koj ua, tab sis mas no lwm zaus na, yog kuv ua tau lwm yam ces koj ntxias koj tus rau kuv ua as. Thaum no ces kuv tias, ua li los tau na, kuv muam los yeej loj ib yam koj muam thiab na, yog koj pheej yuav khav ua luaj. Wb tseem pheej sib cav li no. Ces ua cas hnub ntawd kuv ntaus ntses mag mag tas zog ces tau cov ntav hnab, lawv hais tias cov ntav hnab tsaj, tau ib qab ntav hnab tsaj hauv lawm no. Kuv hais tias, yog li ces koj muab kom tag rau kuv, kuv mam ntxias kuv tus muam nrog koj pw. Kuv tias, wb twb tuaj tau ob hnub no lawm, nqa ib qho rau niam thiab txiv noj pob. Koj txhob nqa li na, koj txhob nqa es cia es wb ua li ntawd xwb. Ces kuv tias, yog koj kam ces ua li los ua li tiag, hmo no wb mus kom lig tso, ua li koj hais tiag. Tiag ho, koj muab cov ntses no pauv nrog kuv tus muam pw ib hmos xwb na yawg. Lawv hais tias ua qhev qau qhev qau ces ua li no los mas. No ces kuv tseem hais rau kuv tias, kuv lais, tsis lwm hnub muaj teeb meem koj lav lais, yog koj yeem na. Tsis txhawj na, kuv mam ua tus lav na. Kuv hais ntawd rau kuv thiab. Ces kuv hais tias ua li los ua li. Ces hmo ntawd ces wb mus tsev na, ces mus lig lig, twb lig lig, wb nyob tom ntug zos, wb los txog ntxov lawm mas tab sis nyob tom ntug zos, twb lig lawm. Ces ua cas wb mam li los. Ces wb los ces los txog ces lawv twb noj hmo tag lawv twb pw. Ces los txog ces nws tus muam lub npe hu ua Sua no, nws txawm tsa Sua, Sua, sawv los, sawv los ua hmo wb noj. Ces kuv hais tias, Kav liam li, kav liam yawg, wb twb noj tas wb mam los. Ob, tej muam no tsis txib ua tsi, txib ntaus lab ntses ntau no kom sawv los phais ntses ho. Ces sawv los ces ua cas nws tsis cia phais ntses na, nws muab mov peb noj tag ces tseem muab cawv rau peb haus. Kuv muab cawv rau peb haus, haus haus tag ces Sua cia li qaug cawv lauj. Ces kuv cia tias tau thiab, kuv cia muab Sua tuav pw rau tom txaj ces kuv cia pais, koj nrog kuv mus pw. Mus no na. Kuv tias, Ua tsis tau ntawd, lam dag xwb kuv tsis ua lauj. Kuv tus muam tsis zoo nkauj los ua cas koj tsis nyiam koj hais koj? Kuv tias, Zoo kawg, zoo tab sis tsis muaj peev xwm ua ntawd, wb yog phooj ywg zoo heev na. Ces kuv tias, Ua kom tau, yog koj ua tsis tau ces kuv txhais tau tias koj yog txiv dev xwb lauj, koj tsis yog kuv tus phooj ywg zoo lauj, yog niag dev xwb lauj. Txhob dag li koj lauj, koj muam tsis tau yeem na. Tab sis kuv twb yeem lawm na. Kuv tias, Ua li los ua li, koj hais koj na, koj nco koj lus na, teeb meem koj lav. Ces kuv wb tau sib cav li ntawd ob peb los ces kuv muab kuv thawb ntiag nkag rau tom Sua txaj no. Ces kuv mus nrog Sua pw, ces hmo ntawd kuv yeej muab Sua deev ib hmos kaj ntug Sua hnov. Sua tig los ces pom kuv nyob ntawd, Sua tias, Ua cas? Kuv hais tias, Twb yog koj tus nus kom kuv nrog koj pw, txhob dag li ntawm koj. Pom ua cas neb twb yog phooj ywg zoo luaj koj txawm siab phem tag npaum no rau kuv. Kuv hais tias, Tiag hos, koj tsis ntseeg koj kuj mus nug koj tus tij laug. Ces nws quaj ces nws hais tias, Koj siab phem dhau lawm, cheem tsis tau muaj neeg hnov kav tsij sawv khiav mus. Kuv tias, Ntawd koj tus nus twb kom kuv nrog koj pw ne. Thaum kuv hais no rau Sua, Sua hais tias, Li ntawd los kuv twb tsis tau yeem ib hmo no, koj muab kuv deev ib hmo no kuv yeej tsis tau zoo pw. Kuv tias, Yog koj twb hnov koj tsis hais, es kuv yuav hais tau koj li cas? Thaum kuv hnov ces koj twb tsaj hnyo saum kuv plab lawm, kuv yuav hais tau li cas? Kuv yuav hais koj thawb koj qw koj ces ib ntsis kuv tau yuav koj xwb. Ces thaum no lauj, kuv mam ras dheev txog hais tias, Ub, yog hais tias ua tib neeg nyob yog koj muab luag deev tsaj hnyo hnyom luag plab no ntshe yuav laib yuav. Kuv xav kiag txog, kuv ntshai ces kuv sawv tsees vij voog qhov ntawd tam sim tawm plaws nraum zoov. Kuv ntshai tas zog kuv khiav los nyob nraum zoov no. Ntev ces nws tus muam mam li sawv los, sawv los rauv taws cub mov ua hauj lwm phais cov ntses ntawd. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd pw rau ib nyuag chav sab tod lawm. Ces thaum no ces nws niam nws txiv nkawd sawv los nkawd zoo siab nkawd tias, Ob, neb mas ntaus lawv ntses ntau tiag tiag, ib co loj li loj luaj xib khaus, luaj ib xib ntaus rau yav xwb, cov me tsis laib li. Ob peb nyuag tus xwb yog cov me, yog cov me. Cov loj ces ntau tiag tiag, nkawd zoo zoo siab ces nkawd tias, Ua li kuv puas nqa ib qho mus tsev? Kuv tias, Kuv tsis nqa, lwm zaus wb mam mus ntaus rau kuv. Kuv hais li ntawd xwb. Ces kuv cia li los tsev lawm ces kuv hais rau kuv hais tias, Txhob ntshai mas yog koj sim tau ib zaug no mas txhua zaus nyob koj tuaj koj xav deev kuv tus muam tas li xwb. Koj puas tau laib deev thiab? Kuv xav tias hmo no txaj nrov ib hmos nkaus thiab koj tau deev na. Rau qhov Kub thiab Sua nkawd mas nkawd yog ob nus muag ces ua ob lub txaj sib npuab tab sis mas xov nyias muaj nyias ciam, tsis pub sib pom xwb na. Ces kuv hais tias yeej tau thiab tab sis kuv ntshai dhau lawm tsam kuv laib yuav. Ces Kub hais tias thaum twg muaj me nyuam tso mas twb tsis muaj yuav cas tau yuav. Ces thaum no ces tej zaum Kub yeej muaj lub tswv yim rau na, ces kuv tej zaum Kub yeej nyiam kuv tus muam lawm thiab. Ces Kub wb tau mus tua nas, nyob tom qab no wb tau mus tua nas. Wb mus tua nas ces ua cas kuv tua tsis laib ib tug nas li. Hmo ntawd wb mus zov txiv, ib tsob txiv nas no no yog lawv cov txiv ntseej, txiv ntseej ntsuab na. Wb leeg rab phom mus zov ces ua cas kuv tua thib twg los poob kiag, thib twg los poob kiag xwb. Ces o, kuv hais Kub tias Kub, ua cas thib no koj tua laib nas luaj? Kub hais rau kuv hais tias Yuav ua cas thiaj tsis laib na? Yog hais tias koj tua tsis tau kiag no ces zaum no koj ua li kuv ua os. Kuv tias ua li cas? Thib no kuv tua laib nas ntau ntau ces koj nqa mus rau koj muam tseem, es kuv mus nrog koj muam pw deev koj muam. Kuv tias o, lam tau na, kuv muam yog neeg tsim txiaj kuv tsis kam. Kuv tias kuv muam los yog neeg tsim txiaj yam nkaus na, kuv twb cia koj deev tau na, es koj muam koj tseem tsis kam thiab phooj ywg zoo npaum wb no na. Kuv xav kuv tias, ab, xyov kuv puas muaj lub tswv yim yuav loj npaum li koj, kuv ntxias tau rau koj deev los. Kuv hais tias muaj xwb mas, tom nej tsev puas muaj cawv? Kuv tias muaj. Ua li koj niam nkawd puas nyob? Kuv tias tsis nyob lawm, nkawd mus pw nram teb lawm. Yog li ces hmo no ces qoos xwb. Kuv tias ua cas qoos? Kuv ces yeej tau nrog koj muam pw xwb, tab sis cov nas no ces nqa mus rau nej. Thaum no ces kuv kuj ntshaw kuv cov nas thiab lauj, yam li kuv ntshaw kuv cov ntses thiab. Ces kuv tias ua li los ua li. Tua tau 30 tawm tus nas, ces wb ev ib kawm nas los tsev, yog tib co nas ntsooj thiab nas hoov twm no xwb. Thaum no ces wb los txog tsev ces wb tsa kuv tus muam. Kuv tus muam lub npe hu ua Xis no. Kuv tias Xis, koj sawv los koj los phais cov nas no, wb nkees nkees li wb yuav pw. Ces Xis hais tias Xis nkees nkees thiab ces tag kis tso, kuv tsis kam li ntag, kuv kom tsij sawv los phais kiag ob tug ua peb noj hmo ntej. Wb noj hmo no tab sis mas thaum ntawd twb yog 2 moos rau yav kaj ntug lawm na. Ces ua cas Xis sawv los phais tag ces ua rau peb noj ces kuv tseem hu cawv rau peb haus. Peb haus ces kuv nyiam nyiam kuv tus muam ces kuv mas ib sij ib khob ib sij ib khob rau kuv tus muam, kuv tus muam cia li qaug. Tus muam cia li thab hnov lawm ces kuv wb muab nws nqa mus tso tom txaj ces kuv khiav mus pw ces xyov twb yog kaj ntug ntawd kuv ua kuv li cas ces kuv ntshe kuv yeej nrog kuv tus muam pw txaus nkaus thiab ib yam li kuv nrog kuv tus muam pw thiab deev kuv tus muam thiab. Ces tib pliag xwb pom kev huv ces kuv twb sawv mus tsev lawm. Kuv twb tsis tau sawv, kuv twb sawv mus tsev. Ces kuv tus muam mam li sawv los phais nas thiab tseev cov nas ntawd. Kuv tus muam quaj quaj xwb ces kuv tus muam yeej tsis hais li cas. Kuv paub hais tias kuv ua txhaum rau kuv tus muam lawm thiab. Ces kuv tias ua cas nws ho quaj, nws lam quaj xwb. Kuv tias ua li kuv mus tsev tsis tau. Kuv tus muam tsis qhia li, kuv tus muam tias xyov tsis paub. Kuv tus muam quaj quaj ces kuv xav, kuv ua txhaum lawm los zaum no. Ces kuv xav tias o, kav liam, yog hais tias kuv tus muam muaj nyuam ces nws yuav xwb thiab. Kuv xav li ntawd thiab. Thaum no ces wb txoj kev phooj ywg yeej tsis tau tu li na. Kuv mus tos Kub ces kuv yeej deev Kub tus muam tas zog, ho Kub tuaj tos kuv ces Kub deev kuv tus muam tas zog xwb thiab. Wb deev mus deev los ces o, thaum no los tau ib lub xyoo ntau, Kub hais rau kuv hais tias yog li kuv xav tau dab tsi ntawm Kub tsev neeg. Kuv hais tias kuv tsis xav tau dab tsi, kuv tsuas xav tau Kub tus me poj os qhov me nkos nkos xwb. Kub hais tias ua cas kuv ho xav tau Kub tus me poj os, xav tau Kub qhov nkos nkos. Kub hais tias Kub tsis kam Kub tus me poj os qhov nkos nkos rau kuv lawm. Kuv hais rau Kub hais tias tsis tau, koj twb muab rau kuv siv los ntev lawm, ces kuv yeej xav tau, hauv koj tsev neeg kuv xav tau koj tus me poj os qhov nkos nkos xwb. Kub hais tias tsis xav kam rau koj, wb yog phooj ywg zoo heev, ces koj mus tham lwm tus. Kuv hais tias o, kuv tso tsis tau tseg lawm. Kuv twb noj tau ib xyoo ntau no lawm na Kub na, kuv tso tsis tau tseg lawm na. Koj sim noog koj tus me poj os qhov me nkos nkos ntawd me, nws yeej tso tsis tau kuv lawm thiab tiag. Ces thaum no kuv ho noog Kub hais tias ua li ne, koj ho tsis kam rau kuv, es ntawm kuv tsev neeg ne koj ho xav tau dab tsi? Kub hais tias ntawm koj tsev neeg ces kuv xav tau koj tus me ntsis liaj rooj, xav tau koj qhov loj looj. Kub hais li ntawd rau kuv, kuv hais tias o, qhov loj looj ntawd kuv tsis kam rau koj, kuv tus ntsis liaj rooj, rau qhov wb yog phooj ywg zoo thiab. Es kuv kam rau koj es tsam lwm hnub es wb tsis txawj sib hlub ne yuav ua cas? Kub hais tias pab tsis tau los phooj ywg laus, Koj hais tias koj twb noj kuv tus me poj os qhov nkos nkos tau ib xyoos no lawm no na, es koj xav tau kuv tus me poj os qhov nkos nkos na. Tam sim no ces kuv xav tau koj tus me ntsia liaj rooj es qhov loj looj ntawd xwb tiag. Kuv hais rau Kub hais tias, o, yawg, ua li cas los nyuaj, ces tsam no wb mus sib tw. Ces Kub hais tias, twv dab tsi? Twv dab tsi ces hais los xwb, yog koj yeej ces koj yuav kuv muam, kuv yeej ces kuv yuav koj muam xwb. Koj swb ces tsum xwb. Thaum no ces Kub wb ho los sib cav txog tej no lauj, rau qhov hais tias sib zem dhau lawm. Yog thiab wb sib hlub dhau lawm wb yuav, yog wb txawj sib hlub mus ces zoo, wb tsis txawj sib hlub ces kawg wb yuav caij yeeb ncuab, wb xav tau li no. Tab sis mas kuv tus muam los Kub tso tsis tau, Kub tus muam los kuv tso tsis tau, wb niaj hnub mus muab deev, wb niaj hnub muab wb ob tug muam ntawd deev mus li ntawd. Ces thaum no lauj, Kub wb tau mus sib tw tua hneev. Wb cuab ib daim phiaj rau tod, yog leej twg tua ncaj ces leej twg tau yuav tus muam ntawd xwb. Thaum no wb tau mus cuab phiaj ces wb tua ces wb ncaj ib yam nkaus. Ces Kub tsis kam li na, Kub hais tias ncaj ib yam nkaus lawm ces Kub tsis kam li, yog ib tug yuav lawm ces ib tug tso tseg xwb, es txoj kev phooj ywg thiaj tsis tu thiaj sib hlub. Thaum no ces Kub hais tias kom wb rov qab mus sib tw txawb pob zeb rau hauv dej. Yog hais tias txawb es lub pob zeb ntawd dhia tau ob theem hauv dej mus rau tod lawm ces tus ntawd lawv yuav. Ces wb ho tau mus sib tw txawb pob zeb rau hauv dej, wb txawb tau ib yam nkaus thiab. Ces thaum no ces Kub wb rov qab los tsev na, wb rov qab los tsev ces wb los nyob tsis ntev tom qab no. Ces Kub yeej tuaj deev tas zog kuv tus muam, kuv los kuv mus deev tas zog Kub tus muam thiab. Deev ces deev kam lawm as, poj niam ces yog yus muab deev deev ces zoo li lawv swm swm yus lawm ces lawv cia cia rau yus deev ywj siab lawm thiab. Nyuaj ces nyuaj thawj thawj zaug thaum Kub wb los mus sib dag, wb los mus ntxias deev thawj zaug ntawd xwb. Dhau qhov ntawd ces yus mus txog ntua ces yeej mos ntiag mos ntiag deev kiag xwb ntag. Yeej npaum nkaus li yog yus tus poj niam lawm thiab ntag. Tab sis tsis pub cov laus paub nkaus nkaus xwb. Mus txog ces yus ua tus tsis paub dab tsi, tsuas noog rawv tus me phooj ywg ntawd xwb. Tab sis qhov tseeb tiag yus mus rau tom nws tsev, kuv tus me phooj ywg Kub ntawd tsev ces yog yus mus deev nws tus muam nkaus xwb. Thaum no lauj, ces Sua hais rau kuv hais tias yog kuv pheej deev Sua heev tag npaum li ntawd ces kom wb sib yuav. Kuv hais rau Sua hais tias koj tus nus tsis kam. Ces Sua hais tias ua cas kuv tus nus ho tsis kam? Tsis paub li, koj tus nus tsis kam xwb, es koj mam noog koj tus nus. Ces kuv los tsev lawm. Ces Kub los tom kuv tsev los txog ces Sua nrog Kub tham ne, hais tias ua cas Kub ho tsis kam wb sib yuav. Kub hais tias Kub tsis kam rau qhov Kub twb tham kuv tus muam Xis lawm thiab, yog li ntawd Kub thiaj tsis kam. Es yog hais tias wb sib yuav lawm ces Kub nkawd tsis tau yuav thiab. Thaum no lauj, ces kuv tus muam nug kuv hais tias, kuv mus txog ntua tsev xwb na, kuv tus muam twb nug kuv lawm thiab na, hais tias ua cas kuv ho tsis kam Kub thiab Xis nkawd sib yuav thiab. Ces kuv hais tias, tau kuv tsis kam los kuv twb tham Kub tus muam zoo zoo, Kub tus muam Sua zoo zoo lawm thiab. Thaum no los peb sib chab sib chaw li no ces wb ob tug muam chim rau wb no, wb ob tug muam chim rau wb ces wb tsis kam ua zaub mov wb noj li lawm, tsis pab wb ua hauj lwm li lawm thiab. Thaum no ces tab sib ceg tas li xwb ces thaum no Kub tuaj ces kuv thiaj tau hais rau Kub hais tias, yawg, wb yuav ua cas? Ces Kub hais tias, o, wb ob tug muam xwb thiab wb yog ob tug phooj ywg zoo zoo thiab, tsis pom qab ua cas lawm, hmo no wb teem caij, kuv coj kuv tus los mus ces koj coj koj tus los mus thiab, kom los txog ntawm kev no ces sib ntsib ntawm kev no, ces nyias coj nyias tus dhau plwb plaws xwb kav liam. Ces hmo ntawd ces wb thiaj sib teem li ntawd ces wb thiaj li coj, kuv thiaj mus coj Kub tus muam, ho Kub thiaj tuaj coj kuv tus muam thiab. Hmo ntawd peb los sib ntsib kiag ntawd ces Kub wb tsuas luag luag xwb ces nyias coj nyias tus los lawm. Thaum coj los txog ces hais tias yuav lawv poj niam los lawm, lawv tias leej twg tus ntxhais no ces kuv hais tias yog Kub tus muam. Ho Kub coj kuv tus muam mus txog tod los lawv hais tias leej twg tus ntxhais, nws ib txiv noog los Kub hais tias yog Pov tus muam no xwb thiab. Ces ua cas teem neeg, lawv teem neeg tib txhij tuaj fi xov thiab. Ces ua cas tib txhij tuaj hli xov na os, wb tib txhij yuav thiab lauj. Lawv teem lawv cov ntawd tuaj hli xov tom no, tus tom no hli xov rau tom tsev. Hli xov tag los mus ces hais tias tseem muaj ntxhais yuav txiv lawm, tus tod tias tseem muaj ntxhais yuav txiv lawm yuav ncua, es cia sib tham tso. Ces ho yog wb ob niag phooj ywg ib yam nkaus xwb thiab ces cov laus paub cov laus cem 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 wb lauj. Thaum no cov laus cem cem wb tshaj plaws li na. Tab sis mas wb kuj txawj ua txawj ua neej sib sib hlub thiab. Tam sim no wb tuaj mus nyob rau sab teb chaws Amelikas, sab teb chaws vam meej lawm, wb yeej txawj txawj sib hlub, wb txoj kev phooj ywg yeej tsis tu li na. Wb yeej tseem sib hlub heev zoo li qub. Tsuas yog hais tias vim wb ob txoj kev liam wb tau ua txhaum rau wb ob tug muam lawm, wb yuav mus yuav lwm tus los tshuav wb ob tug muam ne, rau qhov hais tias kuv twb dag koj nrog kuv muam pw, koj twb dag kuv nrog koj muam pw tag lawm. Thaum no zoo li no lawm ces wb yuav tau rov qab yuav, sib yuav li ntawd thiaj li tsis txhaum. Vim rau qhov wb ob txoj kev txiv neej yawg uas wb sib twv lawm ne. Es txawm hais tias kuv txoj neej neeg no yuav yog ib txoj neej neeg liam liam los nej txhob xav li cas na mog. Yog hais tej yam tsis zoo rau hauv no los nej txhob xav li cas thiab. Vim rau qhov hais tias yeej muaj raws nraim li no, tam sim no wb nyob rau sab teb chaws Amelikas no lawm, wb yeej txawj txawj sib hlub sib coj sib qhuab sib qhia, wb yeej sib hlub, wb txoj kev phooj ywg yeej tsis tau tu. Es txoj neej neeg no kuv yuav los muab xaus tso tseg txij li no xwb, vam thiab cia siab hais tias tom ntej no nej sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv thiab, ua tsaug ntau.